Manu sen maru nai. Maru nai, maru nai. Age choba chole. Chole nai. Age choba chole na. Chole nai, chole nai. Age choba chole na. Chole nai. Ni ayu lakha. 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 Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Capital punishment maru nai. Maru nai, maru nai. Officer buthanai ke Sukanta Das capital punishment maru nai. Chole nai, chole nai. Chole nai, chole nai. YTF ayu lakha. YTF ni ayu lakha, ni ayu lakha. TW ni ayu lakha. TWF ni ayu lakha. YTF ni ayu lakha. Chole na. Chole na, chole na. Chole na. Chole na, chole na. Hai, hai. Hai, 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 hai. Hai, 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 hai. Tipra Motha. Tipra Motha, Motha. Chole nai, chole nai. Marinai, marinai. Cholikha, cholikha. Marinai, marinai. Cholikha, cholikha. Cholinai, cholinai. Marinai, marinai. Cholinai, cholinai. Marinai, marinai. Cholinai, cholinai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Hai, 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 hai. Hai, hai. Hai, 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 hai. Cholinai. Marinai, marinai. Cholinai, cholinai. Marinai, marinai. Cholinai, cholinai. YTF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Long live, long live! marinai. Marinai, marinai. Mega choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, marinai, marinai. Mega choba cholinai. Cholinai, cholinai. Khoroknwi kok bwthanai Suborna Das no phasi order marinai. Si, si, si. Swarashtra Minister si, si. Si, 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 si. Mukhyamantri si, si. Si, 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 si. Minister hai, hai. Hai, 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 hai. Rajya Sarkar hai, hai. Hai, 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 hai. Si, si. Si, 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 si. Rajya Sarkar si, si. Si, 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 si. Chief Minister hai, hai. Hai, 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 hai. Chief Minister hai, hai. Hai, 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 hai. Swarashtra Minister si, si. Si, si. Kha, cholikha. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Marinai, marinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Marinai, marinai. Suborna Das no phasi marinai. Marinai, marinai. Suborna Das no phasi marinai. Marinai, marinai. Cholinai, cholinai. Marinai, marinai. TSR officer butharnai Sukanto Das no ma butharnai. Ma butharnai, ma butharnai. Sukanto Das no phasi marinai. Marinai, marinai. Sukanto Das no capital punishment marinai. Marinai, marinai. Bharat Agartala Tipra Motha bai lualijak Agartala sector Tipra Mothani wngwi chwng thangnai 4 tarik December 2021 o chini borok Nayab Subedar Ma Khating Jamatia tei Kiran Kumar Jamatia no nirmom babe bono butharmano protest khlaiwi chwng tini bwkha yoklaiwi kha dukhu, kha dukhu nanglaiwi chwng kha duma misil khlaio. Tamni hinkhe chini bororok mo hai khe hinkhe omo sudu first issue yamo, first incident yamo, omo hai khe kwbangma chini bororok bwthajagwi tongo. Kebo ba horo himwi phaiphuru, bike chalogwi phaiphuru, omo hai khe rape khaijago. Omo hai khe pre-plan se bongni abo. Omo hai khe pre-plan khe khai tongkha hinkhe chwng bahai khe safe wngnai, chwng bahai khe mwthangjaknai. Aboni bagwi chwng justice nango. Chwngno justice rwnai kebo kwrwi. Thangnai bosoro Biswajit Debbarma no butharjakma bo kunu justice maya. Kebo masa bo arrest khaijakya. Omo but jaga, but deso chwng tongkha hwno. Chwng ki des, chwngno chaloknai jaga rok tongkha, no tam tongkha, oro ki law and order tongo, oro ki ain sringkhola tongo, kunu kwrwi khe bwla ain sringkhola oro, o jaga o. Kunu chwng bichar maliya, kunu chwng subichar maliya. Boni bagwi chwng bwkha dukhu nango, bwkha khamo. Tini Ma Khasin Jamatia, tini Kiran Kumar Jamatia hai butharjakma hai. Tei kubun bo omo hai gotona wngmano. Boni bagwino je butharnai bono Sukanto Das no constable bono ekdom, ekdom exemplary bono ekdom punishment ma rwnai, capital punishment. Omo hai khe sasti ma rwnai. Tai je thwijaknai, je butharjaknai nokni bororokno compensation chakri khoroksa khe ma rwnai, tai kom se kom 2 koti taka khe rang bono compensation hisabe ma rwnai. 5 lakh ri phikha bai chini borokni mullo 5 lakh ya. 5 lakh ri phikhe bai pai abo haiya. Bwswk kosto nangkhana, bwswk dukho nangkhana bong poribaro. Bwsa bwtwirok nugwi khairogo. Ekjon officer chakri khai tongya khe atomsa bini bupha thwiyo ba bwsai thwiyo hinwi hwnkha khe bini nukhungo tamo wngkhana. Chwng bwswk khai wngnani kwlai o jaga o. Chwng watwi phano ma ongkhoro. Watwi phano chwng, watwi pati ongkhor phano chwng kha duma misil ma khaio. Tamni bagwi hinkhe omo hai borok officer bororok chini borok asa aswk swnamwi officer swnamnani thung tongmani kok ya abo. Kaisa kaisa TSR o thangwi tiki lainani sojagwi akoi tikini physical, medical bebak tiki akoi TSR mano thung tongmani kok ya. Bo nayab subedar officer bono je omo hai khe butharjakha. Bono chwng justice naio, bichar naio. Omo hai kheno bichar naiya koi chwng ekta chini borokni bagwi chwng justice mana nungthung. Bono tini chwng kitingwi no tini chwng oro Takarjala Tipra Motha, Takarjala sector wngwi chwng oro tini chwng kha duma misil khaio. Thangnai 4 tarikh simiya boni slai swkangbo kwbangmano nini Biswajit Debbarma butharjakha, tai kwbangma borok tabukbo salni sal chwng bwrwirok ni deba chwng rangkhorbo butharjakha, tai bwrwirokbo salbrumno chini thangsung langma secure kwrwi wngwi tongo. Chwng 70 75 bosor romwi na omo hai khe chwng thwngjagwi phaikha. Even tini je prosason tongnai je arms o tongnai rok borok ni life se tini secure kwrwi wng tongkha. Haini bagwino chwng Bubagrani je naharmung dagimung bai khe chwng Tiprasano thansa khlainai, omo hai khe chwng khorang tei ma tisanai tei chwng Sokananda Das ni capital punishment nangio, tei bono je khe phano phasi ma rwnai, tei bono bong nok nukhungni borok rokno rang puisa rwui tei chakri bakri rinai, bongni future, bong thinangno secure khlai ma rwnai. Haini bagwino chwng thinango jahate omo hai teibo tei patimung patiya dikhe chwng sotorko khe ma tonglainai, chwng thansa khe ma tonglainai, abono chwng lukurokno message rwna muchungo chini Takarjala Tipra Motha tei YTF tei TWF ni wngwi. Aswkno hambai. Chwng tini o jagao chwng khaduma misil kaisa khlai laikha. Chini takhuk khoroknwi TSR butharjakha. Chwng tini o jaga Tipra Motha, YTF, TWF. Chwng tini joto pal o jaga khorang tisalaikha. Chini belai kha khamjak. Tamni bagwi hwnkhe chini salbrum brum thwimani choya, butharjakmani choya, chini bukhuk chwngbo haino rape khlaijakmani choya. Belai kheno chini hao ba chwngno sason khlainai, chini ha kwrwi hai, ha tongwibo, nok tongwibo nok kwrwi hai, chwng salbrum brum saka pita phano tongo. Aboni bagwino haste Tripura hasteni bororokno, chini takhuk bukhukrokno ang koinani muchungo, norok siya wngdi, norok siya wngwi bachana nangnai, chwng bo jaga kwlai tong, chwng teibo khorang chirikna nangnai. Khorang sotoni chirikha se chwng chini khorangno bo yachak sinai. Chini dukho kosto birman abo tai paiphlaiya. Aboni bagwino ang Mukhyamantri ni thani bo ang abidan khlaio, appeal khlaio, bo je thwinai nukhungni takhuk je thwinai tei bini bihik bwsa bini ma pha takhuk bukhuk tongnairokno bo upojukto chakri ma rwnai tei bini nukhungo tamo nangwi tong abo sompurno babe bo purno khai ma rwnai. Aboni bagwino ang jottoni thani ang kobogo chini bukhuk chwngbo haino salbrum brum kosto o tongo, birimano tongo, chwng thang laisu phai laisu khlai maya, bebak jagano chwng kiri korokma tong, chini ha tongphano ha kwrwi hai. Aboni bagwino chwng joto thansa kha baksa khlaiwi chwng khorang tisao, tei chini khorangno khananai, chini khorang je Maharaj chwngno rwmani, Maharani kokthai baino chwng tini o jagao khatuma panda khlai laio. Aswkno wngkha. Jotono no hambai. Long live, long live. Tipra Motha Block Committee ni wngwi nai chwng different part Takarjala, Jampuijala, Khumulwng aro Bubagrani dagimung bai chini TSR officer, Subedar eba Assistant Commandant Mark Hasin Jamatia tai Kiran Kumar Jamatia no togwi bwtharmani, bonino camp ni khoroksa rifleman Sukanto Das, aboni chwng capital punishment ni bagwi nai chwng tini protest rally chwng khlai laikha Tipra Motha ni wngwi nai. Oro chini Takarjala amchaini thousands of borok khorang tisaka proper justice ni bagwi nai. Karon chwng saimano emon babe chini takhuk Mark Hasin Jamatia tai Kiran Kumar Jamatia, borok khoroknwi TSR officer, borokno jebabe guli khlaikha, brutal shoot khlaikha, ekdom close range o, abo ekdom mercilessly abo khlaikha, aboni bagwino chwng high level inquiry sano eba Tripura rajyoni High Court ni sitting judge ni madhyome abo proper investigation wngthung, probe wngthung. Erpore Sukanto Das ni capital punishment obo chini one voice, chini one demand, chini Bubagrani chini dagimung, tei chini Tipra Mothani sanmung tai demand. Obo jodi fulfilling hwnkhe agami din Tipra Motha tei further teibo strong movement Tripura rajyo bebak chwng khlainai. Hambai.